sahabat Nabi itu menjaga papan. Nah, papan tang. Ya kalau papan tang kurang batukan, jangan makan taluk, kacang, rambutan, durian, kiwadak. Ya jatuh itu. Ya kalau lawan coklat. Iya ya. Namun bahkan coklat dimakan, rambutan dimakan, durian diaduk, panas dimakan juga, kacang dipotong aja bersama. Kalau nggak keseh aja nggak habisnya. Iya nggak habisnya. Jam dokter nggak sanggup lagi.